Azul, azul. Azul a ki yettwalin. D ass amezwaru, mbeɛd le déconfinement. Aql-aɣ srid i Tizi Uzzu, akka tettwalim, tura tteffɣen lɣaci, aql-aɣ di tlemmast n temdint, qwa la circulation, qwa lɣaci diɣen ileḥḥun akka f uḍar, tura kan iɣerreb yiṭij, d lmeɣreb, wid yettẓallan, donc, akka tettwalim, nniɣ-as kan ad nexdem ttṣawra akini srid, imi d ass amenzu anda dagi lwilaya n Tizi Uzzu zemren ad ffɣen yimdanen ar berra, ad ḥewsen, ad ẓuren win bɣan ad ẓuren, d acu ilaq les règles, les règles-nni, anda yiwen ad iḥader, ur s-ittṣeṭṭaɛ ara waṭṭan, neɣ ur ittṣeṭṭaɛ ara wiyaḍ. Pour les règles-nni i d-xedmen srabes n tezmert. Nekk fkiɣ-awen ttiɛad ɣef 9:30 ass-akini, ad nuɣal ɣef déconfinement akini, ad nawi ɣef le confinement, akken ad nawi diɣen ɣef la JSK, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ttiɛad ɣer 9:30. Ttiɛad ɣer 9:30, ma tebɣam ad d-tekkim.